Narik Jan. Dia lauk ya. Kan gitu nariknya. Tapi nahan deh. Nahan. Biar jauh nyakalkan orang kira. Kan gak diakan. Tuh, narik. Tuh. Ish. Gede tenaga ya. Asli gede. Tahan. Kita kan karena akar kelapa. Slow. Pelan. Wah. Dapat babon. Pegang ya bawahnya Yan. Ya ini dia rekan mancing belut mania kita, Mr. Dian dapat babon, diangkat ke gigir. Nah ya, mantap. Nah tadi kade lihat video menang di. Ini dia, Dian sedang beradu tenaga dengan belut. Ya, persiannya lihat persiannya. RT belut ya. Mau aja ya. Wah, berada tenaga tersihan sampai sama itu kan. Kediakan. Ya, rekan mancing mania. Ini aduh awas lengan tanah. Ya. Mana sih itu gitu. Ya. Gede ketang. Cik doa ka dia tuh. Akhirnya babon dapat sama Mr. Dian. Yang tadi lepas ini ya? Yang tadi lepas ini. Angkat pegang. Pegang. Wah, dapat babon lagi. Tadi sudah lepas ya? Sudah. Nah, sekarang dapat babon. Udah. Gede kan? Subuhun. Gede baru kayaknya. Asli. Ini babon dapat. Mantap. Kita foto lah. Nah, ikan warganet. Kita dapat lagi nih. Narik lagi. Seperti apa ini? Belutnya rekan warganet. Ya, ini masuk ke dalam ini. Ke dalam lubang. Ya, ini. Ya, ikan warganet. Nih. Bantuan, Gi. Tarik, gitu aja. Wah. Iya. Videonya nggak berana ya? Hah? Videonya nggak berana? Atau siaran tuh gitu kira? Cing. Iya. Kamera. Cerita. Anjir. Boh. Ulah waka kan terus-terusan. Awi ngangkut.
Tuh mau geus ngait ieu mah. Geus ngunci. Boh, bagaimana Mang Aep Oh, tadi dengan performa sekarang? di kameranya dari sini Ki. Pindah. Nggih. Ki, kelihatan nggak? Udah? Nah, gini nih. Nah. Ah, Geus. udah kelihatan. Udah. Fokus. Ini. Warganet, ini sebesar apa belutnya? Saya tidak melihat. Oh. Ayo. Awas, Ge, yang benar pegang kameranya, Ge. Masih melakukan perlawanan. Ternyata. Gi, pindahin kameranya ke sini, Gi. Di sini, mau bener. Sok. Kedekat. Nah, Boh. aduh, ini naon ngigel nih kai. Bisa swing manten meningkan betot. Nah, yuk coy. Tuh, nya kurang deh. Swing eta wah. Shit. Warganet travel. Ini dari kami, personil kami ada berapa orang ini? 1 2 3 4 5. Ini ada yang baru bernama Elom Sutisna alias Om Kumis. Dalam acara apa, Mang Riki? Ini dalam acara ngurek mania. Iya. Jangan lupa subscribe dan like di Warganet Travel kami. Warganet Travel dong. Oke, rekan Warganet Travel, itulah pembukaan dari Mr. Regi ya. Jangan lupa like dan subscribe di channel Warganet Travel. Sekian, terima kasih.